A liamcia caan kan zoh a si le tampi kan hmu thei ih, a caan caan le Saihmun lamah maw, caan caan le Bualkhaw lamah maw, atu naite, kan mipi ralkap pawl le CNO hruaitu hrekkhat tla malte thazaang lak ih caan kan rak hman sung hmanah kha tampi a rak um lala ih, khinah lamah Beloi Suangdo hlei ah, khinah, Duhmang Tisen lamah siseh, Zawngkong Zawnglei lam ih cangvaihnak tete pawl tla kha kan rak thei tikah, poi kan ti zet, kannih cun Laimi kha lungrual tein ke kartlang vivo kan duh ih, cumi kan kartlang theinak dingah kanmah kan ram sungah hi lungrual tein hmunkhat ih umkhawm ih ke kar kha kan duhmi a si ruangah, nehhnuah, buainak in thlentu um lo tein ke kartlang hi kan beisei a si. Himi kan Falam peng cu tivek ih lungrual zet ih, kan Laimi phun hrang ih, kan Chin State hrang ke kar duh kan si tikah, hinah hi kanmah kan Falam peng sungah hi, a hnaihnok zawng in maw, asilole lungput dangdang nei ih, ṭekdarh hnuaihni ke kan kar lonak dingah, in rak hnaihnok lo dingin, a ziangvek pawlkom tla sawm awk kan duh ih, tuihni khalah, pakhat le pakhat hua thei kan si lo, pakhat le pakhat, ziang ka ti ding, kut thlak awk thei le kap awk thei, thisen thi le hnai suak thei le, that awk thei dinhmun kan si lo tikah, hmunkhat tein ke kan kartlang a thupi, a cang thei tawk in kan duh dan le kan duh lo dan kha ṭha tein reltlang in hmailam ke kan kar vivo kha thupi zet a si. In sawmlemnak, phunphun a um thei ih, cumi pawl lakah himi ruangah hi ziangtluk in, ka kiang ih ummi khua, asilole ka innhnen hrangah maw, ka nau hrangah maw, ka u hrangah, ziang a cang thei timi kha ṭha te ruat in, hmailam ah ke kan kartlang vivo kha a thupi zet. Peng dang ihsin maw siseh, hmun dang ihsin maw siseh, sawmlemnak tampi a um caan khalah u le nau, innpi pakhat ih umtlang kan sinak kha hngilh lo tein, pakhat le pakhat phatsan aw lo tein, hi kan innpi hi a fek sinsin le a hngetkhoh sinsin theinak dingah ke kan kartlang cio pei timi kha. Tu hi neta bik ka run lo sut mi cu thupi zet himi kan Falam ram sung ih neingai ih rak tuah pawl hrangah maw kan mipi in ih neta hi vek neingai ih tuah an ra tik le ziangtin si an rak um dan ding timi hi tawk kan ca awk le khi tampi thinlung sungah lut ih sungkhat unau thinlung kan lut ih tampi kan sim awk thei, kan ca awk thei ning. Curuangah hi tawk in thu ca duhnak maw neta hi vek neingai ih rak lut um pang le hitin rak um uh, hitin rak sim uh timi in ca sak ding ih cuhlei ah, neingai ih rak tuahtu pawl tla kha, ziang ka ti ning. Neta cu kan khua kan ram ahcun in rak buaipi siang hram hlah uh, zaangfah kan lo dil timi kha cahnak si ning hitin ka run lo sut pei cu ti. Falam peng ram sung ih neingai ih rak tuah a ra ṭheu tuah hleice in midang cun um cuang lo ih CNA deuh kha an si. Cumi pawl kha neta Falam peng le rammi le sa sung hnen ih neingai ih an rak tuah nawn lonak dingah ziangtin ca na duh ih cu ṭheh le neingai ih a rak tuah, a tuartu khuami pawl hrang teh neta hi vek an tuar tikah ziangtin an rak lehrul sal dan ding timi ca na duhmi te kha in hlawm aw. Si, ziang kha lo le, kan Falam ram sung hi, kanmah Falam ram ih a ummi lawng si loin, peng dangdang ih a ummi, hinah saklam Laitlang cu rel lo, thlanglam Laitlang hman in, tampi in theimi kha kan si ko. Falam ram sung ih ummi hi, kan thei vekin hrinhnam 12 hlei ah, peng dangdang ihsin a ra umtu pawl tla siseh, Taluk Kala pawl tiangin, Kawl tiangin kan ti pei cu, a cang thei tawkin himi hi kan ram a si timi lungput a neitu, Falam lungput a neitu hmuahhmuah cu Falam mi kan si kan ti ṭheumi kha a si. Cumi ah lungrual tein ke kartlang kha kan duh ringringmi a si. Caan caan le tla cu kan thei cio vekin khi hlanlai 2021, 22, 23 lai ih live ah tla mi tampi nan rel zo ning ka zum ih, cumi ah tla kan ti ṭheumi cu United Falam ti tiangin, kan ti awk ṭheumi kha a si. Falam timi cu lungput a si, a zo ta a si lo. Amah belte kan ti zo vekin caan, san thuanthu kan zoh a si le, mitling mitlak in in rak hruai ih cumi ah kan ta hleice a si timi lungput um lo tein ke kan rak karmi a si tikah cumi cu thlanglam Laitlang, Mindat, Matupi, Kanpetlet, Paletwa lam nih tla an thei zetmi a si. Cutikah himi kan Falam peng cu tivek ih lungrual zet ih, kan Laimi phun hrang ih, kan Chin State hrang ke kar duh kan si tikah hinah hi kanmah kan Falam peng sungah hi, a hnaihnok zawng in maw asilole lungput dangdang nei ih, ṭekdarh hnuaihni ke kan kar lonak dingah, in rak hnaihnok lo dingin, a ziangvek pawlkom tla sawm awk kan duh ih, cu lawng si loin, hmailam ih kan cak sinsin theinak ding sawn ah kha, in bawm sawn in ke in kar pi kha kan duh sawnmi kha a si. Ke in karpi ti tikah ke kar tlang kha kan duh sawnmi a si. Cu a liamcia caan kan zoh a si le tampi kan hmu thei i, a caan caan le Saihmun lamah maw, caan caan le Bualkhaw lamah maw, atu naite kan mipi ralkap pawl le CNO hruaitu hrekkhat tla malte thazaang lak i caan kan rak hman sung hmanah kha tampi a rak um lala i, khinah lamah Beloi Suangdo hlei ah, khinah Duhmang Tisen lamah siseh, Zawngkong Zawnglei lam i cangvaihnak tete pawl tla kha kan rak thei tikah poi kan ti zet. Kannih cun Laimi kha lungrual tein ke kar tlang vivo kan duh i, cumi kan kar tlang theinak dingah kanmah kan ram sungah hi lungrual tein hmunkhat i um khawm i ke kar kha kan duhmi a si ruangah, ni hnuah buainak in thlentu um lo tein ke kar tlang hi kan beisei a si. Cumi cu Laimi a simi zo cio in, Chinmi a simi zo cio, ziangvek pawlkom khal in in theihpi ding kha le in thlunsak ding kha kan lo beisei zet a si timi kha hmaisa ah vun sim ka duh. Cule khuatin i a ummi siseh, Falam khuasung i a ummi siseh, hmun dangdang i a ummi kanmah Falam mi le sa khal in hitivek ihsin sawmawknak um caan ah kan ralring thiam zet a ṭul. Zohman haw thei kan si lo, zohman kut thlak awk thei kan si lo, zohman thi le hnai suak thei kan si lo. A ṭul lomi thil hi a cang pang ṭheumi kha tampi a um ṭheu i, cuvek a um nawn lonak dingah kha kan fimkhur i, pakhat le pakhat thisen pakhat kan si zia tla kan theithiam awk kha a poimawh zet i, hlanlai ah mitui ka sim zo vekin kan Falam khuapi kan timi, kan Jerusalem khuapi hi kan zate ta a si, zo ta bik hman a si lo i, kan rak din khawmmi, atu ni ah Falam timi sinak rak nei dingin kan zate kan rak ṭangkhawmnak ihsin i kan rak dinmi a si. Falam mi ka si kan ti theinak ding hrangah kan pi le kan pu pawl in lungrual zetin hlansan thuanthu kan zoh le ke an rak kar tlang i an rak din khawm i, a fim a thiammi in hruaitu rak ṭuan in ke an rak kar i, cutivek i ke kar kan rak si. Tuini khalah pakhat le pakhat hua thei kan si lo, pakhat le pakhat, ziang ka ti ding, kut thlak awk thei le kap awk thei, thisen thi le hnai suak thei le that awk thei dinhmun kan si lo tikah, hmunkhat tein ke kan kar tlang a thupi, a cang thei tawkin kan duh dan le kan duh lo dan kha ṭha tein rel tlang in hmailam ke kan kar vivo kha thupi zet a si. In sawmlemnak a phunphun a um thei i, cumi pawl lakah himi ruangah hi ziang tlukin ka kiang i ummi khua a si lo le ka innhnen hrangah maw, ka nau hrangah maw, ka u hrangah ziang a cang thei timi kha ṭha te ruat in hmailam ah ke kan kar tlang vivo kha a thupi zet. Curuangah himi kan thuanthu kan ti pei cu, kan Falam thuanthu hi a danglam zawng i cangtertu si loin, i hlan vekin lungrual zet le ṭha zet i ke kar tu kan si cio theinak dingah kha, peng dang ihsin maw siseh, hmun dang ihsin maw siseh, sawmlemnak tampi a um caan khalah u le nau, innpi pakhat i um tlang kan sinak kha hngilh lo tein, pakhat le pakhat phatsan aw lo tein, hi kan innpi hi a fek sinsin le a hngetkhauh sinsin theinak dingah khi kan kar tlang cio pei timi kha tuni ah kan sawm aw thei sun sisehla lungawinak tampi ka nei. Awle, kan lungawi ngaingai. Sawmnak sunglawi zet in nei i kan lungawi. Caan a nei lai ning si le, neta bik ah thu ca tawi kan run lo sawm sal le ding i,